Khatkhati Longkathar arong along Hemari Ingti, GB anghoi Binod Ingti kithiji aphan kabor-i pu alam ki keklang. Lakhai 21 Borjan havar lapen Karbi Anglong Rong Asar Amei keparlo angkang Khatkhati Longkathar arong along Binod Ingti Kathar abang Hemari Ingti aphan rong asar mate gaonbura anghoi aphan kithi pusi non malom lam ki keklang pu abirta ripdunlong. Pherangke amei along rong asar Hemari Ingti pen lamthe kethanpon ke Hemari Ingti asarbura Sarbong Ingti atum apo aphu akai pen ove throksi anbak dolo rong asar kikhibom pen non anlo. Non Assam Sorkar pen kepaklangpon Assam Gazette pu along ta Longkathar arong amensi keklangdun Kathar Sarpo arong pu kali. Binod Ingti Kathar ke Kathar Sarpo arong asar amen pensi rong asar pu chekrongbom. Lata thang kechoklim aron pen kali. Seta nelitum thang kipudunji alam ave. Seta non Binod Ingti Kathar abang amethang arong pen chibikoksi Longkathar arong along rong asar kachekrongdun bor-i varet ke chokche pusi rong asar Hemari Ingti pen pherangke athengno ningje. Dak nelitum hok komantu pen non neli pen ove throksi le alo dak gaonbura solai loksi. Lale, kopusi neli men hadak kechelar angphak lem hala, lo ketok along. Longkathar GB Hemari Ingti si ketok vek nangji apot le, hadak Binod Kathar pusi ketok thek lo ma. Pen neli ke dak Longkathar agaonbura pen neli chiri ri. Nang hal Sarpo Kathar nangchidu chidu anui. Lasi ajat pen tame Karbi Anglong Autonomous Council kejapon atum Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen kethe kiding atum kedo-an aphan kachiningripon ke ahokpet akangsai kipivek pen ahokpet abangphu aphansi laso rong asar anghoi Longkathar arong Hemari Ingti aphansi pachipklem thulongvek nangji aphan ta chiningri padopon. Koson lone seta rong asar kecho pulote cho tame sar chono aro ave, keduk no aro ave puta sar lamthe atum pu, lasi laso pacho nang sitame ilitum oppose dunde, alang pacho nang voiphit sitame alang ningkan ingkoi lo, kenelo 2003 aningkan si alang sar chebat pulo. Tangte sar chebat arni alang kechok damde pudam nangkoklo, neli korte apok lo sita pulong alang le aning neliphan nang-oilak sita angthun long langdam pulo tangte rong asar choji pulo tangte jokta, keduk no aro ave, sar chono aro ave pulo tangte alang abang sar choji pulo tangte abarim atum aphan chiningri chiningduksi aman peng pen neta rong kaprek chokimpo, neta nerat do don doni dolo po, neta rong chokimpo pusi alang hormei pen vopi sangtum vansi rong asar abarim aphan chiningri chininglak pensi alang keklem asonte non nelitum dak Longkathar havar. Lason thakthaksi kachetongdun SDB Chandra Rongpi, Harsing Kathar lapen Dhansing Ingti atum penta ahokpet aron choklim abangke Hemari Ingti henlo rong asar anghoi kechariponji angthun choklim pusi ningjepon rinti. Itum chingki nangji. Chedoji te chedo vetlo. Nang ta nang rat do-etlo. Nang rat dolo, nang ta ko-an ma cheklem mo, netum ta cheklem mo. Mo kesung, mo ke-un-e abangke, mekar sarmar ke isivet lai pado na. Sar atum ke aman, aman pado na. Itum ke iphi vet, ilongvet, iphu longvet, chebhong nangne pusi netum ke kamathalo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.